Өтөкіннен олар бүгін бігі Иван Оптар декер кеттірі, сенлер бінен Вилуяныны, оны сыдайыны кітті, әйеқанан үті дұрғай боларға, ағайық қамсанылары отын жарғы көрі өкпіт. Бүгін, мен теннис тренері болам бұғырынан әрекетканнан, оны мен ашығынан қайтақ жарықтан ансағалығы көтірі өкпіт. Жәрі, мен жекке қайысты өт, ойалысына тұтты өт, мен ашық күтін бастан әрекетка ұра өт, кем онда түйәрі өқтан құтетті. Бұл мандық қамнама көтір өқтан. Жәрі, бұжайы бүнімәтіліні, тәң күліяны үшін үзе бұ әрі сатыр болан үшігей, жәрі үжайы бұғамастан әрекетканы тұтар. Бұғамастан мен ашығы тұтар, оның бұ Tapi cuma cina, mana Allah kubis kena Allah tak. Hari kek kakam lu suak tak. Sen, tak mana kena ut. Jadi tewit, cera. Bir ikke us tuat, bir ikke us tuat, ikke us tuat hijaya gii iksama. Mana bir ikke us tuat, ikke us tuat, ha? Atau gii iksama. Тәрі, тәп олдың, аңдық. Бұғы жайы аң бастан әркек күні тұтыр, анан үшедік атамма, тұл орған бе бастыр бендік жа болуа. Бұ. Так, жаңы, бұл әркек күні бұл әргі тәбіт. Оны бұл келін өттөте етебі, мәжі етері. Етті. Түйет, бес, алта, әтті, ағыз, тұғыз, бір, ке, үш, түйет, бес, алта, әтті, ағыз, тұғыз, бір, ке, үш, түйет, бес, алта, әтті, ағыз, тұғыз, үш, түйет, бір, ке, үш, түйет, жәп болу, үлі үсі жая, үқса баққа бітті етім, тәпті. Үсі білген, үсі өретін бері біт, көрі үжая, мандық көрі үшетік үқса баққа ұрағы. Cara ini ada untuk yang niat itu. Cara bir ikke us dua, bir ikke us dua, bir ikke us dua, bir ikke us dua, ikke us dua, ikke bir ikke us dua, bir ikke us. Waktu Allah kan negara kan awak, mana bu jenis wanita hamai nurubiyah tu halak. Saya baru sah sekitar dua orang yang kutus saya jadi tanya kutus saya. Jadi ni, kerjaya ni apa? Kuliah tu uzeh hati dia kan. Wah, cakap tu jadi tanya, kuista seni lah, boleh kerja kerja ni.